Salom senina-senina Mamre, puji Tuhan, banci ka kita jumpa mulihi i bas PA Mamre minggu enda. Ope denga siorati Pustaka Si Badia, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Terpuji Kam, o Dibata, sikel ate kami megiken KataNdu, jadi perayaken si mbelin, gelah kegeluhen kami serta i bas Tuhan. KesahNdu si Badia si ngajari kami, gelah peratenNdu reh tangkasna man kami. Reh kami i bas Kristus. Haleluya. Amin. Si jadi ogenta e me Masmur 35 ayat 26 seh 28, bagenda katana. Bahanlah maka si meriah akapna ngenen kiniseranku, italuken dingen bene ukurna. Bahanlah maka kalak si megombang bangku juru dingen mela akapna. Ersuraklah kalak si mejehe ngidah aku ibenarken. Iulih-ulihinalah ngataken, "Andiko muliana Tuhan e." Ngena atena adi sangap suruh-suruhenna. E maka kuberitaken kerna keadilenndu, dingen kupuji Kam gedang-gedang wari. Senina-senina Mamre, rikutken Masmur 35 enda, ituriken man banta uga Daud mindo penampat man Tuhan i bas litna perbebenna si bage beratna. Erpalasken 1 Samuel 24 ayat 9 seh 15, i je tangkas man banta, i bas paksa si Raja Saul ras 3000 kalak pasukenna ndarami Daud ras timna, ya, ras anak buahna, tupung ia cebuni i bas gua En-Gedi. Tentu, adi posisi Daud i bas gua enda, enda enggo banci kataken posisi si memang lanai banci bergerak. Erkiteken enggo lingling kelewet. Jadi, kai nari si banci bahan Daud? Tentu, adi la menyerah, mate. Em secara strategi perang. Tapi Daud lit bas ia strategi sorgawi, e me tetap ernalem man Tuhan. I bas si e, aminna pe paksa si e i bas gua ndai lit kesempaten, ya, guna munuh Saul selaku raja, apai ka enggo iajuk-ajuk anak buah Daud, "Endam kesempaten man bandu, e maka to bunuhlah." Tapi kai nina Daud man anak buahna? "La kap patut ibunuh kalak si enggo ipasu-pasu Tuhan, si enggo itangkuhken Tuhan, si enggo iurapi Tuhan." I bas pentarna Daud, igetapna ujung jubahna, jenari kenca keke Saul i bas tunduhna, erlebuh Daud maka nina, "O Bapa, itehndu kap maka keleng ateku man bandu. Enda buktina enggo ndai kukeret ujung jubahndu. Adi kin ndai ateku munuh kam, kam enggo banci kubunuh. Tapi em tanda keleng ateku man bandu. Teridah i jenda, maka posisi enda erbanca Saul pe kedungenna sadar ia, bagem kepeken cara Daud engkelini ia. I bas si e, Daud hanya banci erpengedes man Dibata. Janah adi sipepayo Masmur 35 enda, mulai ayat 1, i je Daud ngerana man Tuhan, iturikenna keluh kesahna, ibahanna si mehuli man kalak, tapi la ka mehuli ibahan kalak man bana. Tapi si e pe kerina iaminkenna. Saja ngenca i bas ayat 26, i jenda ituriken Daud man Tuhan. Uga kin perbebenna, e maka nina, "Bahanlah maka si meriah akapna ngenen kiniseranku." Italuken dingen bene ukurna. "Bahanlah maka kalak si megombang man bangku juru dingen mela akapna." Jadi endam kinatana i bas pemindon Daud man Tuhan, kedungenna Saul si bage ndai rawana emosina. Bayangkenndu, 3000 pasuken. Lako ngayak-ngayak Daud ras piga-piga anak buahna. Tapi seruan Daud man Tuhan erbahanca dungna bene ukur Saul. Janah tuhu mela iakapna, sabap bage ia sadisna man Daud, tapi Daud la mbalas alu sadis. Hanya getapna ujung jubahna e pertanda posisi e enggo ngatakenca adi kin atena ibunuhna Saul sebagai raja, enggo banci. Ternyata seruan Daud man Tuhan terbukti. Saul mulih ras pasukenna, janah sada sisi ia pe ngejapken maka lit je keleng ate Daud. Senina-senina Mamre, i bas kegeluhen enda pe banci jadi lit bage bentuk perbeben i bas kegeluhenta. Kalak enggo nebu-nebu kita, ifitnahna kita, tokohina kita. Janah lit ka kesempaten man banta guna ndungi ia. Tapi perlu siinget, uga gia kalak sadisna man banta, adi kita tetap erlebuh man Tuhan kedungenna, kita iajari Kesah Si Badia, gelah ula meneken ia, tapi justru menyadarken ia, gelah ia sadar maka keleng kepeken ateta man bana. Si enda banci terjadi adi tetap kita erlebuh man Tuhan. E si pertama. Si peduaken, uga Daud ngarapken gelah min ersuraklah kalak si mejehe ngidah aku ibenarken. Surak-surak si meriah i bas kalak si nterem, si mejehe ngidah ia ibenarken, ntah pe kalak si ngarapken lit kebenaren terjadi. Megati i bas kegeluhen enda, idah kalak pe kebenaren ngena dingen jadi atena kebenaren, tapi erkiteken lit hal-hal si deban lanai ia pang ersurak. Enggo tertutup babahna. Mungkin jadi lit berbagai ancaman, peran kepentingan, ras si debanna, e erbahanca ia lanai pang ersurak. I bas enda, Daud mindo man Tuhan, gelah kalak si mejehe nandangi ia ibenarken, ntah pe si mesikel ngidah kebenaren terjadi, tetap min ia ngataken, "Andiko muliana Tuhan e." Ngena atena adi sangap suruh-suruhenna. Enda min si ndarat i bas babah kalak si mejehe nandangi kebenaren. Gelah min katakenna, Andiko muliana Tuhan e ngena atena adi sangap suruh-suruhenna. Genduari enda melala kal perbeben i bas kegeluhenta. Tantangen la erngadi-ngadi. Enggo siangka, bagem genduari beratna kegeluhen enda. Tapi kita si erlebuh man Tuhan, bage pe kalak si nterem, si ngendeken kerna kemulian Tuhan, janah ngataken ngena atena adi sangap suruh-suruhenna. Jadilah man banta bage. Uga gia buena tantangen i bas kegeluhen enda, lit min tetap sora si ersurak man Tuhan, maka ngena atena, ngena ate Tuhan adi sangap suruh-suruhenna. Tentu kita pe enggo siangka, maka kita selaku Mamre ipilih Tuhan, gelah kita jadi suruh-suruhenna si sangap i bas kegeluhen enda, sangap i bas pengertin, perlebe Dibata si pehaga, Dibata si permuliaken, e maka tertata geluhta, tertata jabunta, jenari erguna man kalak si deban, la saja man manusia, tapi man kerina tinepa Tuhan. Enda me adi sangap suruh-suruhenna, tapi adi suruh-suruhen Tuhan la sangap, e dahinna hanya ncedai, ngerontangi, meneken, nggurgari, nontari, sada pe labo lit si mehuli. Kita enda e me suruh-suruhen Tuhan si sangap. Malem kal ateta senina-senina Mamre, kita enda kepeken suruh-suruhen si sangap karinana, erkiteken Tuhan temanta. Tuhan si milih kita, janah kalak si nterem pe ersurak kerna si. Adi kalak pe kandu mendukung, kita pe semakin ergiah-giah i bas kegeluhen enda. I bas si e, kesangapen enda lit min wujudna. Erpalasken tema si sehken man banta i bas PA Mamrenta enda e me, ngena ate Tuhan adi sangap geluh anak-anakNa. Sangap geluh anak-anak Tuhan adi ia berdame ras kerina tinepa Dibata. Labo banci sangap kita adi kita ngenca tinepa si nggeluh, si deban enggo rontang kerinana. E la mungkin, sabap manusia enda lit ketergantungenna ras tinepa si debanna kerinana. La kita banci nggeluh adi labo lit tinepa si deban si mereken kebutuhen kegeluhen man banta. Janah manusia labo hanya cukup ras bias man ras minem saja. Mbue denga kebutuhen si deban, gelah banci min kerina tinepana mendukung kegeluhenta selaku manusia, selaku Mamre i bas doni enda. Contohna, e me lingkungen alam. Kidekah enda kita ngerana kerna bencana-bencana si mengganggu kegeluhenta. Apai ka longsor, banjir ras debanna enda cukup mengganggu. Guna si e, la banci lang i bas kita sangap e lit je kepedulian guna pekenakenna menata lingkungen alam. Terkait i bas bahan PA-nta minggu enda, i bas tujunna i je isenakenna uga Mamre membuka peluang kerja baru i bas situasi masa-masa si genduari enda dalam rangka kreatif merawat lingkungan. I bas negaranta enda pemerintah enggo mengembangken ekowisata, ntah pe igelari ekoturisme. Ekowisata ntah pe ekoturisme merupakan salah satu kegiatan pariwisata yang berwawasan lingkungan dengan mengutamakan aspek konservasi alam. Alam enda irawat, ipekena. Aspek pemberdayaan sosial budaya ekonomi masyarakat lokal tentu dilit bas sada wilayah kuta, area wisata, lit min je terjadi pemberdayaan peningkatan ekonomi sosial budaya anak setempat. Ras bage pe, lit min je aspek pembelajaran pendidiken, ya, ntah pe lit min je kesadaran guna meningkatkan lingkungan yang baik. Enda me situhuna si terjadi adi kita sangap i bas Tuhan. Artina, kesangapen suruh-suruhen Tuhan mbabai kesangapen man kerina tinepa-tinepa si deban. Jadi, em kepeken luar biasana suruh-suruhen Tuhan, sangap ia erdampak man ise pe, erguna man ise pe. Kerina banci ndatkenca. Senina-senina Mamre, si peteluken e me uga Daud meritaken keadilen Tuhan. Ternyata i bas kegeluhen enda, kai pe jadi, hanya keadilen Tuhan ngenca la terganggu gugat. Adi keadilen doni enda, e labo siangka uga kecibalna, tergantung selera manusia. E maka uga gia jadina paksa si e i bas kegeluhen dingen perbeben Daud, tupung ia iayak-ayak Saul, sada ngenca andalenna, keadilen Tuhan banci itegakken. Em erbanca maka ia pulah i bas ancamen Saul nari. Uga kita enda i bas jamanta. Apakah kita ngasup denga ngidah keadilen Tuhan i bas ketidakadilen si seh man banta? Lakilah kita megati merawa man Tuhan. Tuhan, enggo kubahan mehuli, tapi kepeken tokohi kalak kal aku, Tuhan. Kukelengi kal ia, Tuhan, tapi tebu-tebuna kal aku. Daud luar biasa i bas ketidakadilan si ilakoken Saul man bana, i je me ia ngasup ngidah keadilen Tuhan. Tentu kita pe harus terus belajar, sabap doni enda arah suki siapai pe, ya. Sabap doni enda arah suki siapai pe, banci enggo mesera njumpai keadilen si tuhu-tuhu, tapi i jem kita harus ngidah maka i bas ketidakadilen doni enda, i je kita ngidah gegeh si mbelin, keadilen Tuhan si terus siberitaken dingen sipuji gedang-gedang wari. Senina-senina Mamre, enda me situhuna tantangen kegeluhenta. Guna si e, ula kita ragu, ula sangsi, Dibata ngenca si banci mereken keadilen man banta, gelah sangap kita selaku suruh-suruhen Tuhan, selaku anak-anak Tuhan. Jadi, adi sigelem telu hal enda, si pertama ndai, erlebuh kita man Tuhan, aminna pe ancamen la erngadi-ngadi man banta reh, jenari si peduaken, tetap kita ngarapken surak-surak kalak si nterem, si mejehe ngidah kebenaren, ntah pe kita ibenarken, gelah ras kita desken sada tim, lako ncidahken kinihamaten man Tuhan, bage pe tetap kita erberita kerna keadilen Tuhan, Adi si enda silakoken janah sikaitken ku bas ndai kreatif merawat lingkungan, tentu, ia betapa indah kegeluhen enda. Baik lokasi wisata i bas kutanta, daerahta, bage pe gerejanta ras halamenna kerinana, rumah ntah pe jabunta, adi si enda sikembangken arah jiwa ekowisata ntah pe ekoturisme, si memang tuhu-tuhu tetap mengembangken wawasan, ya, lingkungan yang baik, lit ka je pemberdayaan sosial ekonomi budaya, bage pe lit je pembelajaran pendidikan, gelah kita enda semakin sadar lingkungan yang baik ncidahken kemulian Tuhan. Adi bage la banci lang, Mamre pe banci jadi pioner guna menata lingkungan rumah tangga, lingkungan halaman rumah, ras debanna kerina tertata alu baik. Em salah sada bukti sangap kita i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji Kam, o Bapa, i bas keleng ateNdu, sangap kal kami kerina erkiteken Tuhan penggurun kami. Reh kami bas Kristus. Haleluya. Amin.